ngizanga ngamagama. Utata bonke umama bonke abangcwele egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Sifumane izwi lenkosi apha kwincwadi kaLuka chapter 23. Jesus said, Father, forgive these people because they don't know what they are doing. And the soldiers gambled for his clothes by throwing dice. Wathi ke uYesu bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Bathi ke besabelana ngeengubo zakhe benza amaqashiso. Ngasihlala phansi kaJesu. Sihlangene namhlanje apha to celebrate the life of Jesus Christ. Amen. To remember what the Lord has done for us. Amen. Lendawo si kuyo lilizwi lokala kumazwi uYesu awathethileyo ngexesha esemnqamlezweni. And dimangaliswa yinto yalamazwi aphuma kuye. Into endimangalisayo kukujonga kwi-previous chapters what these people athi mabaxolelwe abantu abayenzileyo kuye. Now uJuda ufika ngexesha uYesu esuka ekhadini yaseGetsemane evela ukuyothandaza. Lithi iBhayibhile xa bafike bamthathe. Uma bemthatha bamkhulule. Emveni kokuba bamkhulule bamtyhole uba lo muntu wenza u-1 wenza u-2 wenza u-3 wenza oku noku. Lithi iBhayibhile bamthatha bayommangalela kwinkosi yelaa xesha eyayingugama linguPilato. Uma befika kuPilato, lithi iBhayibhile uPilato wamkhweshila uYesu, but emva kokuba emxoxisile akamfumanisa into yoba enetyala. uPilato wabanethemba futhi uba hayi lo muntu uzokwazi ukukhululeka ngoba lo muntu akanalo ityala. But wathi into amandiyenze mandimsuse mna lo muntu apha kum ngoba lo muntu apha suka khona ikhona inkosi aphansi kwayo egama linguHerode. Kuthiwa bamthatha bamsa kuHerode. Uma bafika kuHerode okanye uma kufika indaba kuHerode uba ukhona umuntu oziswa apha kuwe, the Bible said uHerode was very excited because he has heard many things about Jesus, and he has heard what Jesus has done for the people, and he has heard that this man has done some many miracles that have never been done before. Now xa fika wambuza imibuzo in the presence of the people, in the presence of abamangaleli bakhe.
naye uHerode akabona tyala lo muntu. Ithi iBhayibhile wamthumela back kuPilato. Now ithi iBhayibhile xa nizawuhlala phansi xa isiwa kuPilato kuthiwa uPilato noHerode they were enemies for a long time, but kususela that day they became friends because of Jesus. Uyasuhlanganisa abantu sele benzinjaba, uyasuhlanganisa abantu sele be against yena, kodwa benze bahlangane, kodwa benze bavane. That was the miracle awayenzayo uYesu, but bona bengakhange baqonde. Now xa sele abuyela back kuPilato, uthi uPilato xa ekwazi ukuthi abuye kuHerode abuyiswe back kum, usho ukuthi eneneni nasenyanisweni lo muntu ityala kanalo, ngoba uHerode mkhulu kunam and mna izinto ezindixakileyo ndizisa kuye xa engakhange kwazi ukuyisombulula loo nto. Ithetha ukuthi enyanisweni nyhani ityala kanalo. Now lithi iBhayibhile uHerode waba nethemba lokuba ndingakwazi ukumkhulula lo muntu akhe akubekela esihlambini izandla zakhe kuthi umthatha amasotsha ahamba naye indlela ke ngakaphela khona ibheke eGolgotha apha zobethelelwa khona kuthi wayelandelwa ngabantu abaninzi kuthi akhona engenziwa kuye kuthi babemphufela kuthi bemtshwentshula nezabhokhwe kodwa kuthiwa yathuni ngonyama. Bahamba naye tusudlula kwezinye izinto, but now sana semnqamlezweni sana bembethelele simve khulula amazwi asithi Father forgive these people. Uyabacacisa uba these people, why should you forgive them? Because they don't know what they are doing. Now yes, akekho kwipozisini yokuxolela, kodwa uyaxolela ngoba ngaphandle kwenkolo indlela yakhe ibingasiba clear. Kanti bayikho into abaluleke ngoxolo apha emhlabeni, and akaninzi kube ngathi uyaphola. Uthi ngoba undisezinhlungwini ndidinga ukuxolela abantu. Ithetha ukuthini le nto? Ithetha ukuthi the right time to forgive your offenders. It is the time that you are feeling hurt. It is the time that you feel the pain. Ubani awuzoninda uqala uphole awuzoxola. Xola lu right. Xa seni right loxola lelo uvaka buhlungu. Bawo! Baxolele! Kuba bakwazi abakwenzayo. Uyapha lo muntu kodwa uthi baxolele. Akanatyala lo muntu kodwa uthi baxolele. Ngoba bakwazi abakwenzayo. Forgive. Hallelujah. Now igama elithi Yesu ligama le translation elithathwa kwigama le Aramaic, amen, elithi Yeshua Yahamashia, because iyona language uYesu wayithetha leyo, amen. Now senjilo ukubana uYesu wazalwa, hallelujah, uMary noJoseph. Now uYesu wazalwa by virgin birth, hallelujah. Now that process is called incarnation, amen. Yes. Now uYesu uzalwa sele elindiwe, hallelujah, because kwakuprofethiwe ngaye from the Old Testament by the major prophets and the minor prophets ukuthi a Messiah will be born, hallelujah, uzawuzalwa uMessiah, amen. Now uzalwa uYesu Kristu
under the oppression of Roman soldiers. Amen. Under the oppression of the Roman Empire. Hallelujah. Kuphethe uhulumende at that time uCaesar. Amen. Ethutshisa amaJuda. Malibonke malenkosi. Now uzalo Yesu Christu sele elindiwe to liberate these people from they were thinking actually ukuthi bazakhululeka politically. Amen. Now that was not the mission of Jesus. Hallelujah. But the mission of Jesus Christ ukuthi asikhulule spiritually. Amen. Kuqala. Hallelujah. Asito reconcile back to God. Hallelujah. Amen. Now the Bible says ukuthi wazalwa uYesu Christu wakhula he's the Hebrew boy. Hallelujah. Ekhula ke uYesu Christu phakathi kwabazali bakhe. Hallelujah. Now the Bible says ukuthi at the age of 12 years he began his ministry. Amen. We have heard about Jesus Christ ukuthi he was healing the sick. Hallelujah. He was casting out demons. Hallelujah. Efundisa ke nabafundi bakhe. Hallelujah. Now apho sifunda khona ke sibona uYesu Christu sele esemnqamlezweni. Hallelujah. The Bible says ukuthi akaxhonywanga yedwa. Hallelujah. Uxhonywe nenye indoda ekuthiwa zi-criminals. Malibonke malenkosi. One of the criminals kwakuthiwa nguBarnabas. Hallelujah. Enye iBhayibheli ekhankanya ukuthi ngubani. Malibonke malenkosi. Now kuthiwa uYesu Christu umnqamlezo wakhe was in the center. Hallelujah. Kuthiwa on the left kokhona the criminal. Hallelujah. And on the other side there was also another criminal. Hallelujah. Now the Bible says ukuthi yathi enye indoda ngapha left ukuthi if you are the son of God. Hallelujah. Zikhulule nawe usikhulule. Malibonke malenkosi. Kuthiwa yaphendula enye uYesu engakaphenduli. Hallelujah. Because the Bible says in the book of Isaiah waba njengemvu phambi kwabachibi. Hallelujah. Wathula uYesu wanjengemvana. Hallelujah. Because indeed he is the lamb. Hallelujah. Now the Bible says ukuthi yathi le ndoda, if you are the son of God zikhulule nawe nathi usikhulule. Kuthiwa wathula uYesu yaphendula enye yathi awumoyiki na uThixo. Hallelujah. Now I want to speak in defense of this man. Hallelujah. Eyathi uba unguye unyana kaThixo zikhulule na uthi sikhulule. Hallelujah. Because some of us we tend to condemn this man. Hallelujah. Ukuthi he mocked Jesus. Hallelujah. But sometimes you know ukuthi when we go through pressures of life. Hallelujah. Yeah. When we go through the storms. Hallelujah. When we go through tribulations and trials, kuyenze ukuthi statement usichinje. Hallelujah. When you feel the pain, because this man was nailed on the cross. Hallelujah. Yeah. And yet indeed he felt the pain. Yeah. Hallelujah. Yeah. Now because of that pain. Hallelujah. Yathetha amazwi athi if you are he mocked Jesus. Hallelujah. Yathetha amazwi athi uba unguye unyana kaThixo zikhulule na usikhulule. Hallelujah. It was because of the pressure that he went through. Hallelujah. Amen. Now the other man said, don't you fear God. Hallelujah. Awumoyiki na uThixo. Hallelujah. I want to remind the church ukuthi we need to fear God. Amen. So, hallelujah. Not next year, but today I shall be with you in paradise. Hallelujah. Today I will be with you in paradise. Hallelujah. When I come to the kingdom of God. Hallelujah. The Bible says, indeed I will be with you in paradise. Hallelujah. Now we see a message of hope. Hallelujah. We see a message up. Hallelujah. We have got life eternally. Hallelujah. Hallelujah. We need to repent now. Hallelujah. The Bible says this man repented. Hallelujah. The Bible says this man confessed it. Hallelujah. I said there is power in confession. I said we see the moment of grace. We see a criminal. Hallelujah. Being saved. We see rapist, hallelujah, hallelujah, because yes, we are sinners. Jesus is our salvation. He is the only door, hallelujah. He is only gate, hallelujah, to go to the Father. If you don't hear it, hallelujah, John 14 verse number 6, I am the way, I am the truth, I am the life. When you don't have life, hallelujah, He is the life. When you don't know the way, hallelujah, He is the way, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus is the way, hallelujah. Jesus is the way to the Father.
He said, today I shall be with you in paradise. Hallelujah. Now the word paradise, hallelujah, ligama in opposite, hallelujah, igama elithi hates, hallelujah. Kulapho it's a waiting period, hallelujah. It's a waiting place before ufike ezulwini, hallelujah. Because xa umuntu ebhubha uya ezulwini, uya verse 25. Kwakumike ngasemnqamlezweni kaYesu unina nomsakwabonina uMaria umkaKloyopa noMaria wasemagadala. uYesu ngoko akumbona unina naye umfundi abemthanda emikhona, uthi kuye unina, mfazi, nanko unyana wakho. Andule athi kumfundi lowo, nanko unyoko. Wathi kwakwelo lixa umfundi lowo wamthabatha wamsa kwikhaya lakhe. Hallelujah. Zayifunda nje apha esilungwini. Standing near the cross were Jesus' mother and his mother's sister Mary, the wife of Clopas, and Mary of Magdalene. When Jesus saw his mother standing there beside the disciple he loved, he said to her, "Dear woman, here is your son." And he said to this disciple, "Here is your mother." And from then on that time, this disciple took her into his home. Hallelujah. Amen. Father, let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable before you. Ilizwi lakho eli siyalisikelela Nkosi. We receive it in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Apho sifunda khona sikumentionwe okanye ndizogxila kwaba bantu bathathu, uYesu, uMary umaka Yesu, nakuJohn. Sizawuqala ngoYesu. Sibona God the Son esebenzisa into that he created. He uses something that he created ukuthi azokwenza imission ibiprofetiwe ngoProphet Isaiah. Hallelujah. Apha siva the manner of uYesu, indlela addressa ngayo uMary, especially in the English version, apho athi khona, "Dear woman." I don't think ukuthi when you addresses umzali okuzalayo, that's the manner that you can address umzali omzalayo. But we see the lordship of Jesus ivela, and taking you back in John chapter 2, we hear Jesus saying, "Dear woman, yintoni enam nawe?" And it mentions into yokuthi uYesu, when he was invited to the wedding ibikhona eCana, kuthiwa wayekhatshwa ngabafundisi bakhe, and I am assuming ukuthi John was present the time uMary approacha uYesu, and ithi uthi uMaria kubafundi bakaYesu, "Nantoni na athi yenzeni zeni yenze." uJohn ukhona phaya. Xa sifika apha kule ndawo ngoku sikuyo, masikhe siqale siveze uYohane lo mfundi kuthiwa uYesu ebemthanda. Kubani uYohane? Kubani? Because we have, I believe ukuthi sinabo nabanye uJohn, there is uJohn the Baptist. We have this John. Lo John kuthiwa ngunyana kaZebhedi. Hallelujah. Apho uYesu wayedibene nabo kuthiwa he's a fisherman. Ukhulele kwikhaya apho khona kwakulotywa khona. And Jesus met him with his brother uJames. Ne ebhotini uthi, "Ndilandeleni, I will make you the fishers of men." Hallelujah. Amen. So apha kuJohn waziwa as a closest disciple of uYesu, and
John lowo, the Bible mentions into yokuba ebekhona kwi-protocol kaYesu. Did he mention something? Ukuthi nangoku bekuvuswa the daughter of uYairo. Yeah. Wayephaya. So ungumuntu omaziyo ukuthi uYesu capable of intoni na. And it is easy for John to just take naliphi na ilizwi uYesu alithethayo kuye. And also it was a command from Maria ukuthi whatever that he says to you, ithatheni, not just take it but do it. Yeah. Hallelujah. Amen. Apha sisathetha ngoJohn, and we hear ukuthi the time uYesu wayethandaza kwi-transfiguration, the time ethandaza kuthiwa kwabakho kwavela oMoses, and he also witnessed that, and ithi lanto yamsondeza ulentuzana uJohn ukuthi ngoba iglory kaThixo yavezwa. Yeah. Kwakhona elizwi elithi ngunyana wam lo. Yeah. Mveni. Yeah. And now this is the second time kukho into ethi whatever that Jesus says, Yeah. do it. Yeah. Hallelujah. Amen. And now ukhona kwi-crucifixion of Jesus. So simbona from ekuvusweni koLazarus. Yeah. Uyayazi nento yokuthi lukhona uvuko after ukufa. Yeah. Umuntu lo olandela uYesu eyazi ukuthi ezi zinto uYesu azithethayo ziza kwenzeka. Yeah. And kuthiwa kwi-last supper uJohn waye the son. Ndifuna siye apho ukuthi this new family of believers formwe by faith. Yeah. Kutheni sisiwa kunyana. Yeah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Today I'm standing here Yeah. ukuthi ithi iBhayibhile apha walubona usizi Yeah. ebusweni bukanina. Yay. Kwangoko nangoko he came with a solution. Yeah. Today I'm standing here and nando ininzi enizolithetha. But I'm saying to you, if ufikelele kwipoint Yeah. of ukulahlekelwa lithemba, Yeah. you have no direction in your life. Yeah. You do not know what to do. Ubomi bakho budlakadlaka awazinto. I want to tell you, there's a son. Yeah. Khona unyana. Ukhona unyana. Uthi uYohane. Bhekani. Yeah. Here is the lamb. Yay. Esusa izono zehlabathi. Yay. The Son of God. Yay. Hallelujah. Today I'm standing here to reveal the Son. Yay. Ukuthi kubani lo nyana uma ubalekele kuye. Yay. Oh, we have Jesus. We have the Son of God who is seated at the right hand of the Father. Hallelujah. Amen. He is the hope of glory. Yay. Jesus. Hallelujah. You don't have hope. Yeah. He is the hope of glory. Yay. Jesus is the King of Kings. Yay. He is the Lord of Lords. He is the soon coming King. Yay. Bathi phaya xa bemngqina bathi eneneni wena ngunyana kaThixo. Yay. Xa izinto zisenzeka bebona kukazuka amakhuselo. Yay. Bebona kuba mnyama ilanga litshona. Yay. Siva amangqina athi hey Hey. eneneni ungunyana. Yay. You are the Son. Of God. You're not just the Son, but you're the Son of God. Yay. Le kaloku Yesu ibiyiyo kwalento ibimbambisile ngoba Hey. unyana kaThixo. Now we hear the people that mocked him Yeah. because of ukuthi ebengunyana kaThixo, but Hey. bengqina besithi indeed you are the Son of God. Hey. And I'm reminded of the intombi yomSamaria engena esixekweni sithi yizani. Hey. Ukhona umuntu. Hey. There's a man. Ukhona umuntu. Yizani. Hey. I am here today Hey. and I'm standing to reveal the Son. Hey. There's the Son of God. Hey. There's the Son of God.
the way, the truth, the life. Jesus that saves. Jesus the miracle worker. Jesus uyakubiza uYesu. Uthi uYesu, come to me. I am the solution. I am the answer. You are looking for the answer. I'm the Son of God. Ndiyakubona ukuthi udlule entwenini. But hey, ziwaseMandela Park. Here's the sun. Here's the sun. Nakunyana, he saves. Uhlampa. Izolo uthi uIsaiah noma bezibomvu sisithi uyazihlamba. I am here to introduce the Son of God. Hallelujah. God bless you. No. Here is the sun. Noba nithathe 2 minutes. Manibulisa uBishop, ngibulisa umama, ngicela sime sonke ngenyawo. Sibaqhwabele izandla. Ngibulisa prophetess, ngibulisa isifundisi, ngibulisa elders, ngibulisa visitors, ngibulisa abantu bonke namhlanje abakhoyo kule ndawo egameni lenkosi Yesu. Hallelujah. Kuthiwa sithi ram chui. Ndiyacela mama prophetess pha kwincwadi kaJohn chapter 19 sibambe nje verse 28. Amen. Hallelujah. Emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto sezifezekile ukuze sifezeke isibhalo wathi ndinxaniwe. Bawengcwele bawonamandla naba bantu bakho Nkosi bafuna ukuvizwa lakho, bafuna ukuva uthetha kwakho. Partner with me Holy Spirit. Ithethe lento kufuneka ndiyithethile kule ndawo egameni lenkosi Yesu. Ndingaveli mina kodwa kuvele wena Thixo. Thethe ilizwi lakho ebantwini bakho egameni lenkosi Jesu. Hallelujah. iBhayibhile ithi uYesu esazi ngoko singakayipha kundinxaniwe, but there's something that Jesus knew. uYesu njengokuba kusenzeka yonke lento eyenzeka apha phambi kwakhe, yena he was sitting kwi-promises zikayise, and uyayibona yonke le nhlungu izama ukumehlela, but wazi ntonye ukubana lo ebehambe nam emhlabeni uzawuma nam apha emnqamlezweni aye nami ekufeni. What is it that Jesus knew? Wayeyazi uYesu ukuba lo bawo wayehleli phezu kwam ndisenza the 37 miracles that I performed emhlabeni ulapha phambi kwam. Abantu abanakluba kwenzeka ntoni, but he knew that ngenye imini uYesu ubawo wake wahamba nam wayongena nam eBethani, nanamhlanje he is here with me. Wabukela uYesu bekokozela, but he was standing in the promises of his Father. There's something that Jesus knew. If kukhona into yaziyo, you are not easily persuaded. If there's something that you know about God, awoyiki ngokoyikiso. If there's something that you know that God has done for you, awukwazi ukutshintsha lula indlela. Noba imeko ivuma noba ingavumi, but if you know apho usuka khona noThixo, awutshintshi lula. iBhayibhile ithi uYesu esazi. Uyayazi uYesu uba kwakungenye imini kulo Lazaro kwakusekulilwa, but uThixo wandombatha wavuka uLazaro. These people don't have a clue uba kwenzeka ntoni, but ngenye imini khona umuntu wakwandombatha enayini sele kufiwe, sele kuphela ithemba, ukhona kulo mnqamlezi. That's what Jesus knew. Le nto wayeyazi uYesu. Singamngqameli ondinxaniwe. Ndifuna nje ucacisa uba kukho into ebhetere uYesu that he knew.
Uyabona cha une base une foundation. Yeah. You are not easily moved. You are not easily persuaded. Yeah. You are not easily threatened. Yeah. But you stand in the promises of the Father. Hey. Awayeki ngokoyikiswa. Hey. Yabona kakho into yaziyo. Noba kuthetha into ezinegative ngeleader yakho, uba wena uyazi. Hey. You are not easily persuaded. Yeah. But you stand kule nto yaziyo. Yeah. The Bible ithi uYesu esazi. Hey. Uyayazi uYesu ukuba the same Father eyandithwalayo ndisenza imimangaliso egadare lo khoyo kulo mncamlezo. Most of the times abantu ababhizi ngawe abamazi lo uhamba nawe. So when it has become hlala in the promises of the one that is standing with you. Hey. Jesus. Ungoyiki ngokoyikiswa. Bible ithi uYesu esazi. uYesu uyayiva inhlungu uyayiva yonke into, but there's something that he knows. That lo ndime naye ulo wandiphephisa kuHerode. Lo ndime naye uhambe nami amadaba. Lo ndime naye the time esithi uIsaya ubani lo uvela kwaEdom. Ningulo ndombathileyo. Hey. Khona into uYesu ayaziyo. Hey. And I'm standing with the Father. Ndibethiwe, ndinqaniwe everything. But kukhona into endiyaziyo that lo ndihamba naye akamshiyi umuntu. Hey. Mighty Jesus. Ngokuba mnika ivinika abayazi ukuba yipati yesiprofeti. Because kuthiwa kwindumiso kwathiwa babelana ngengubo zakhe benza amakasiso. 90% of the time aba bantu babhizi ngawe bayipati yohambo lwakho. Just don't panic, press on. Hey. Funeke babe khona. Baright bakonyelise. Funeke babe khona. Hey. Aba bazaba bethu uYesu bamhlabayo bayipati yoluhambo lwakhe. But I don't know. Hey. Bible ithi uYesu enqalela imiphefumulo yabo. Kaloku wake wathi ukuqula likaYakobi wathi ungamanzi ukuphila. Therefore he cannot be thirsty. But he was expressing indaba yokunqanela imiphefumulo. Uyakwazi uyithatha into engeyinto ayishaya uYesu. Wangena nako yami impilo angangena nako yakho. Wandibamba ndingena direction. Wangena enhlizweni yami. This was the way yokuba kuxolelwe izono. Asenze i-station apha. But sicacisa uYesu. Indoda yanibamba yabantu sebethethile. Yabuye yathi noba bathi kuphelile. But ndazi into ngalomuntu sekhona into kulomuntu. Hey. Hey. Come on now. Hey. You are everything to me. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. You are my king. You are my strength. You are everything to me. Your name is El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. You are my king and my strength. You are everything to me. El Shaddai. Hallelujah. Ndiyabusa utata. Sithi Eloi, Eloi, lama sabachthani. Thixo wam, undishiyeleni na? Mina ngakamvubawo. Hallelujah. Kodwa into ayivayo yipain. Hallelujah. Uva ubumnyama. Hallelujah. Uva ukuthuleka. Hallelujah. Akho communication. Hallelujah. Kodwa wazile ukuthi ukhona endingambizayo. Hallelujah. Uba siyaqaphela kwilizwi lokuqala uthi uYesu xa em-addressa uThixo xa mbiza uthi bawo. Hallelujah. Siza kuvana lapha ekugqibeleni xa embiza uthi bawo. Hallelujah. Kodwa
akuvakele ukuthi makambize ngobuthixo bakhe, makambize ngalendlela iyo athi Thixo wami undishiyelani na. Haleluya. Ngoba kuthulekile. Haleluya. Akuvakali into kumnyama. Haleluya. Kwazalisa incwadi yendumiso athi ubize mna ngemini embandezelo ndikuhlangule uze wena undizukise. Haleluya. Wazile uYesu ukuthi ukhona uThixo osemazulwini angambiza. Haleluya. Thina bantu bakholwayo siyasilibala ukuthi sinayo uThixo esinokumbiza kwisithokotoko sobumnyama. Ungumabizwa sabela. Haleluya. Kwisithokotoko sobumnyama umangathi akekho kodwa ukhona. Haleluya. Kwisithokotoko sobumnyama umangathi akeva kodwa uyena. Thank you, Jesus. Ubiza bani? Uduluko. Hey. Haleluya. Ngoba babesitha bamthuthusayo angehlina kulomnqamlezo azisindise ngoba uyenzile imimangaliso. Ngoku nansi ingxaki ifikela yena akakwazi uzinceda. Haleluya. Kodwa uYesu enguThixo ngokwakhe wambiza uThixo. Haleluya. Ngoba unguThixo unyana kodwa ubiza uThixo omdalileyo. Haleluya. Ngoba sidalela ukuthi sinqule igama lakhe. Haleluya. Namhlanje ngizokucela ukuthi ukhona uThixo semazulwini ongambizayo kwimeko zonke. Haleluya. Uyiyi impendulo yomthandazo wakho. Ungawudela umthandazo wakho umbiza uThixo ngoba unguThixo othembakeleyo phezu kwento zonke. Biza uYesu, biza uThixo. Yithi Eloi, Eloi, Eloi lama sabachthani. Ngoba uThixo unguThixo ongasiyo. Uthi encwadini yakhe kaYoshuwa uthi angeke ndikusiye, angeke ndikulahle. Athi kuye kuncwadi yendumiso inyawo lakho angeke ndilike likutyibilikeni. Haleluya. Elele endleleni moya wengcwele nangesisihlanu ziveze somandla sikhile manje usolungileyo nangesisihlanu ndithembe wena Jehova ndinalo ithemba elingelinye ngaphandle kwakho sendizawuthetha izwi lakho somandla kodwa beka Nkosi encakamini yolwimi lami ngegama nangegazi likaYesu waseNazaretha ambeka emyezweni. Amen. Umuntu ohluleke pha ukwenza itaski ayinikwa nguThixo. Haleluya. Then uThixo ke ngokuqonda into bana ngaba makazalo ngowakho unyana. Amen. Wazala uYesu Kristu. Haleluya. Umuntu ohlulekile. Amen. uThixo emthemba. Haleluya. Wohluleka ukwenza umsebenzi. Amen. Okanye itask ayinikwe nguThixo. Wazala ke ngoku uYesu Kristu. Haleluya. uYesu Kristu ke bangcwele simbona ezokwenza itask emhlabeni. Haleluya. Simbona uYesu Kristu. Amen. Engumuntu owothembakeleyo. Haleluya. Simbona uYesu Kristu kungekho nto imvimbayo into bana ngaba makangawenzi umsebenzi awuthunyiweyo. Haleluya. Siyambona uYesu Kristu into bana ngaba ubaphilisile abantu avuleka amehlo ebantwini zavuleka indlebe. Amen. Neziqhwala zahamba. Haleluya. uYesu Kristu simbona esenza itask. Haleluya. Ehlalisa abafundi bakhe ebaxelela into bana ngaba hlalani apha nilinde ngokuthandaza. Haleluya. Umuntu bangcwele okuYesu Kristu ayikho into alinda ngayo ngaphandle komthandazo. Amen. Thina silinda ngomthandazo. Kuthiwe hlalani apha nilinde ngomthandazo. Haleluya. Siyambona uYesu Kristu ubuyela back kuThixo. Amen. Xa yazawuthi kugqityiwe uqala kuThixo engekayikhwazi emnqamlezweni athi kuye umsebenzi
Kristu esithi kuyise umsebenzi ebemnike wona. Haleluya. Lithi izwi apha wayamkela iviniki, ugqiba kwakho uyamkela kuthiwa wathoba inhloko. Ameni. Wanikezela. Haleluya. Wawunikela umoya wakhe. Ameni. Haleluya. Singaphi bangcwele izinto esigqitha kuzo sohluleka sikholwa ngoba sikwazi ukusinikezela. Haleluya. Sihambe umgama ongakanani. Haleluya. Uthi xa ufika ekugqibeleni ungakwazi ukunyamezela. Haleluya. Kuthiwa wathoba. Kuthoba into esoyisayo bangcwele. Sibethwa kungakwazi uthobeka. Sibethwa impakamo. Kodwa uYesu Kristu wazoba ukuthobeka emnqamlezweni phankoba ezawuthi kugqityiwe. Yintoni la igqityiweyo bangcwele? Imfama siyabona, isithulu siyava, isiphala siyahamba. Haleluya. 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 Khimeko. Haleluya. Inoncedakala kuYesu Kristu. Ayikho enye into angasincedayo bangcwele. Ukhona uYesu oligqirha. Ameni. Ukhona uYesu othobekileyo. Haleluya. Ukhona uYesu esasindiswa ngaye. Haleluya. Silapha ngoba haleluya wahlatywa kwaphana ligazi, sahlanjwa sasisinyukunyuku. Haleluya. Kodwa salandwa ligazi elinamandla, salandwa ligazi eliphilayo. Azange silandwe ligazi lebhokhwe, kodwa salandwa ligazi likaYesu Kristu. Amen. Ugqityiwe. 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 Haleluya. Ugqityiwe. Ugqityiwe bangcwele. Nkosi yasikelela ufundo kwesileyo okunakuna phakathi. Amen. Asiphethe izandla ngegama likaJesu. Asiphethe izandla. Asiphethe. uYesu apha sifunda khona. Ithi iBhayibhile wakhala ngezwi elikhulu. Wathi, Father, unto you I commit my spirit. Then sigoduke. uYesu apha uzisa into ethethwe ngaba bashumayeli. And uzokwenza nezoba ngumzekelo wayo. Now, uYesu, ithi iBhayibhile, Jesus died according to the scriptures. That simply means uYesu zangabulawe ngamaYuda. uYesu zangabulawe abazalwane ngomnqamlezo. Ngexesha uYesu esemnqamlezweni, ithi iBhayibhile mamela xa unyanda imbali, xa ngaba umuntu esemnqamlezweni ebethi xa qoba kadafe kuthathwe ihambile i-8 pounds kophulwa imilenze, because kuzanywa uspeed up iprocess yoba khawuleza afe lo muntu, because xa ngabe semnqamlezweni enkosi yam. And imeko kaYesu, he was dehydrated, as dehydrated as he was. Bekufuna into yobana baqiniseke ubana ufile and ubakafanga makophulwa amathambo. But iBhayibhile ngoba funeka kunento yaziyo ngoba funeka ufezekiswe the scriptures, because he died according to the scriptures. Ithi iBhayibhile akhona elinye ithambo elaphuka emathambeni akhe. My God, that is why wathi before kufike esihlandlo athi bawa, unto you I commit my spirit. The problem is sifuna nje utshala ngenhloko. We ought to commit all unto him. That was the last thing we saw nayo. Seyishekile. What I commit unto your hands. We need maselwane uthi izinto zonke sinikela kuwe, konke sikwaziyo sinikela kuwe. My life unto you, Lord. Impilo yami yonke, ifamily yami yonke, I give it unto you. Hey! Understanding the scriptures. Uyithethile le Yesu. Wathi othe wagcina ubomi bakhe walahlekelwa bubo.
kodwa uthe wabuncama ngenxa yama wabuzuza yena. When we give our life to Jesus, siyabuzuza bazalwane, asilahlekelwa. Iba ngathi siyalahlekelwa kwabangamayigoda, kwabangakholwayo, ngoba kaloku kwalento, this message of the cross is foolishness to those who are perishing, but unto us it is the power of God. Samkele amandla kaThixo. That is why into zethu zonke zikuThixo, into zethu zonke sizithatha kuye, futhi naxa sizibuyisela kuye. Hey. Unto you I commit my spirit. Sekugqitywe konke, sekwenzeke konke. Mhlawumbi nawe busowunikezele bomini. Mhlawumbi nawe busowusithi akho ninawuphinda ivele, akho ninawuphinda ilunge. Ndizamile ngendlela zonke, akho nditshintshileyo. Ndizamile izinto zonke, akho nditshintshileyo. Futhi endaweni uba into zibe ngcono, and the situation is growing worse, when to give it all unto him. He is faithful and just. Uthembekile uThixo wethu. He is not a man that he should lie, not a son of man that he should repent. Ubuthe will never leave you, not forsake you. He is faithful, he will never leave you. You need to give it all unto him. Sithi unika yena abazalwane asikela nawafita. We ought to give it all. Sinikele kuye, impilo yethu sinikele kuye, ubomi bethu sibunikele kuye, ifamily zethu sinikele kuye, abantwana bethu sinikele kuye. He is God. Because kaloku ithi iBhayibhile, bazalwane, before the foundation of the earth, uThixo ayizayambona ehlanganise izulu, ehlanganise ikhambethe, esithi ngubani osayezantsi emhlabeni, athi uthuma mnabawo. And the Bible says in the book of Genesis, xa wayedala umuntu uThixo wabiza inhlanganiso, wathi let us make man according to our image and likeness. Apha bazalwane kuthetha indoda eyikhona endalweni, kuthetha indoda eyikhona ngexesha bekuplana ngempilo yakho. Before ube khona wena kwahlala imeeting ilizulu, ukhona uyazi impilo yakho, wazi every detail of your life. Into ongazaziyo wena yena uyazazi. Bazalwane, you have to give it unto him. I just want to make a short prayer over your life. Kuwo onke amazwi athethweyo kule ndawo, mawafika ahlale kuloo nhliziyo, mawafika ayitshintshe impilo yakho, Amen. mawafika aze ne-direction, mawuthi uphuma kule nkomfa uphume nempendulo ngegama likaYesu. Futhi noba ubuxinanikele kanjani engqondweni, Amen. moya oyingcwele makakuncede, moya oyingcwele makaniphakamise. Ukwenje njengoba ndiyanisikelela amandla, ndiyanisikela mzi waseMandela Park ngegama likaYesu waseNazaretha. Thixo makanigcine, makanilondoloze ngegama likaYesu. Asibethe izandla. Amen. Thank you so much. Oh, our guest bazalwane ngicela niphinde nizame ngezandla. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Bathandazile abantwana babantu. Hallelujah. Thank you so much.